Umubeshi, uremeza ko abagore babiri twebwe kaza kuducosha ngo? Reka, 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 karahabura wa mukobwa we. Urabona je kamaze kunca inshuro nyinshi. Ewana, narabaye ko gahabura. Ahubwo reka n'ikigabo ca nyina gitaye mu gitari. Mbere nakubaze wowe, kati kagabo kawe karagutonze ibi nyine vyose byose ntubikora? Kandi nuze. Mama, none wewe uri umugabo nyene w'ubwanwa bujejeta ku munwa, uracarira kubera umugore? Oya mani, ne ntuzi ko mba mu nzu wiwe? Rega yambwiye yuko aca nyirukana. Yukamuyugwa. Mani, nega ngo n'amakarezo yose ndayamesa. Yo. Itariki y'abakenyezi si ukuvuga yuko muca mufata abagabo uko bishatse. Naco ntakubabariye kubera usa n'akadobo. No munsi je singa aha munda numva kiriko kirakata ngo nazanye abagore. Umugore yavyutse agenda, sinzi ngo yagiye, ntiyanansezeye. None bigenda gute? Urya mukozi nawe nimba vyagenze gute? N'ubu ni umunsi ntarateka no guteka. No vyagenze gute kweri? Je hanyene inzara inyiciye ngaha, shaka usukurongora kweri. Kujya wandirira niko naririra uwo nkunda, kujya wamfukamira niko nafukamira uwo nkunda, ariko nasanze wewe gukunda, ariko nasanze uyu mutima, ariko nasanze wewe wankunze kera. Umubabaro nakutema, sinzi ko mbabarira. Umubabaro nakutema, sinizeye kubabarikwa. Agafaranga waruhiye waramereza ngo mere neza. Yo, nari mvuye ngaho hepfo, basha numva n'izuba rinyishe. Reka, reka. Reka, reka, nanjye izuba riranyishe. Reka nidanje dore jaja ugira umbarire ko kutari wambaye kandi mvuye hariya ruguru ugenda kubona. Nanjye ngaha ryamenye umutwe, ntiworaba ahubwo nari nje ndanyaruka kugira nigire kuryama. Ahubwo urasara nka koreta wowe, ugira uje kuryama uno munsi ntuzi uwo ari we. Jewe umunsi ndawuzi, none si kuwa gatatu? Reka, reka, wa gatatu uno munsi ni itariki zingahe? Ah, uno munsi si itariki 6? Oya, ndibutse, uno munsi ni itariki 8 z'ukwa gatatu. Ah, okay, uno munsi ni itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu. None hagenewe iki kuri twebwe abakenyezi? Wapi, ntabyo nzi kabisa. Wereka urasara wowe, nta ninde wari uzi uno munsi ni umunsi wagenewe abakenyezi? Reka, reka, ahubwo nari nkaze byo kurya nawe utacu iyo tutacu mpaki ajya nari ngiye kuryama. Reka we barasaze imbere akubaza uno munsi usohokera hehe? Reka, reka sha, mwana wa mama, ntuhabura isi y'abanyamakuru uhafise wocubwira. Reka reka utere inkuru. Uno munsi gasore gafise amahera tukuyanye. Ufise agasore nyene gafise amafaranga canke uri kurambi? Cyane, tubwire gute, gafise amafaranga ariko ni boga yipeti, urumva naho tuba turi babiri ko dushobora. Jesu. Nawe uri umubeshi, uremeza ko abagore babiri twebwe kaza kuducosha ngo? Reka, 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 karahabura wa mukobwa we. Urabona je kamaze kunca inshuro nyinshi. Ewana, narabaye ko gahabura. Ahubwo reka n'ikigabo ca nyina gitaye mu gitari. Mbere nakubaze wowe, kati kagabo kawe karagutonze? Wapi, nta ngufu kagifise, ubu umenga kashaje. Ahubwo rero reka twigire ku ico kimanza. Ego wangu, tugende turarye, urumva ni mutu atuyike. Urabona uno musi wacu kandi n'umunsi wacu tuze gutaha saa 8. Yabaga yewe, ahubwo rero ntukaruhe. Reka nanje gende ntege akagabo kanje kagira iki gasigara karakora ibyo mu nzu, kuko uno munsi n'umunsi wacu. Jewe uno munsi ndi umugabo, nawe n'umugore. Isaha kugira ngende kugategeka kandi ugume ngaho. Yuuu, oya, ahubwo hose tujane kugira nkagufashe. Nkunda kujya wamfukamira niko nafukamira uwo nkunda, ariko Ubwo ndidoga nyene nowe kugera saa 8 je ntarajya, wovuga je nkahandi umugabo mu rugo. Sawa boss. Sawa. We ni wagiye kumuzubaza utuma je ntajya je. Oya, none uno munsi ho nunamutegeka, uno munsi aridegembya. Eh, aritegeye. Uno munsi ni umunsi wanje. Ni umunsi wawe. Yego, wahariwe abakenyezi. Uno munsi ni tariki 8 z'ukwa gatatu. Ah, itariki 8 z'ukwa gatatu ni umunsi w'iwanyu, nimwe mwawuremye. Yewe, ntabyutse. Ni je ndabizi, niwo bisiguriye. Aho rero burya ngomba ngende. Ugira ugende? Sasa. Wangaburiye none? Nene ndakumva wenyene ugomba uteke, ugomba ukorope. Urabyumva? Ugomba ukorope, wongere ugire iki, usasire n'igitanda, wongere uteke. Ego kwera. Kandi n'umwana asigare w'umufisi. None je ndi umugabo muri uru rugo canke ndi umugore? Basa nawe utabikoze, jewe uca unsohorokera munsi. Reka, uno munsi byose arabikora kuko Bizasha twubaha, je ndi umugabo wawe, je ureke aha je nopere. Jewe uba mu nzu y'iwanje, je ndiha amafaranga. Eh? Jewe uba mu nzu y'iwanje, je ndiha amafaranga. None mba mu nzu iwawe uriho amafaranga? Nawe bisigura je reka nza guca ufata kwambara ngende, zo kusanga utabikoze, zo guca mbona yuko uri umugabo w'umugabo uri mu nzu iwawe. Nkora iki jewe? Ni wewe. Eh. Dupinge je Dupinge. nawe. Yesu umugabo ngaho uko bigenda Sawa, nawe kose. nyimba uri umugabo, reka ngende. Sawa, nawe uyemera we ngo uri mu nzu y'iwawe. Sawa. Nawe ndi umugabo ngaho uri Sawa. umugore. Nawe uraza kureba ko nakwirukana. Eh, ntunyirukana. Wewe. Uno munsi sha uragowe, uno munsi urakoropa, wongere woze ivyombo. Iho, urahwera, urumva? Wongere umeze na za kareso ziwiwe. Asha, uno munsi saa 8 z'ijoro. Eh, urewe ni uri kuramwosha wewe? Oya, sindamwosha. Ah, mwese noberekana ari. Wa ariko aranyosha jisho, nakubwiye wacumvise, je ndagiye. None kubera mba mu nzu y'iwawe ucumbwira yuko je no Wewe kumesera n'ubundi n'amakare. Wumvise umwana ko aryamye, araryamye, arasinziriye. Reka ndakuzanira ikigoma, uze niwaheza uri gukora byose uca umuheka byutse. Eh, nawe turabiraba we aho wiyemera we. Noneho uno munsi abagore, abagabo nibo baza gukora byose. Wewe nawe niba uzamuka Oya, umuntu urahwera sha. Nawe imbere. Urahwera. Eh, na ni imbyino. Eh. Kandi nuze. No. Kubera mba mu nzu iwawe ucumbwira je mese amakareso meze n'ibiki, ngo ni kubera ari umunsi mukuru w'iwanyu. Je navyo nkora, nanje ndabe we kunyirukana. Eh, nanje navyo meza, ndabe we yuko hari ico ngira. Eh, oya, muganda kiyesera, reka ndabimeze, singira iyo nja nino ca nja kuba mwibarabara nyirukanye. Bengasha nuko ufisa yera. Yo bosi, none kuri kurarira? Oya, nareka ka kagore karansaranye. Aho ni soka. Eh, urumva ngo uno munsi n'umunsi mukuru w'iwabo ngo wagenewe abakenyezi, aciye ambwira reka ngo ndabimeza byose. Mama, none wewe uri umugabo nyene w'ubwanwa bujejeta ku munwa, uracarira kubera umugore? Oya mani, ne ntuzi ko mba mu nzu wiwe? Reka yambwiye yuko aca anyirukana. Kamuyugwa. Mani, reka ngo n'amakarezo yose ndayamesa. Reka mani, nowe ntuzi ko uri umukozi none w'iwacu? Eh. We mvuma ndagucorera arabo bimesere. Jewe nyene? Ine nturi umukozi none uri umuboyi. Mama yangu udasara nkakoreta, jewe nyene ngo ndabimesure, ndabipepa. Oya, cabiri nowe nturi umukozi, reka we ndagucorera bazi. Oya, we nyene raba ubimesure none kubera ko atahaye je yahaye wewe. Ewe niwe wabimenyereye nanje. We nyene sigara nyene urabwera. None ubikora. Oya wa. Wewe nawe urazi ko nokwirukana. Wanditse nabyo nkora. Ahantu ubone we ngo ni ukubera mba mu nzu kwa nyoko buce wa nokwirukana. None yari gusigiye kubera azi yuko wabimesa biragusha. Wewe ntuhembwa. Eh, none we Ntuhembwa. kubera ko yabigusigiye. Toka. Mwese murazamuka kamwe mwene wewe. Sha wapi, je nivyo wabaho. Kuba je mba mu nzu yiwe none aca afata nabi ngo yoca anyirukana, jewe nkanga ngo mesura amakareso, mesura ibiki ntekeje kandi ndi umugabo ngaho. Nawe nangira nihagarareko. Ndamutonora niyaza. Ashatse anyirukane naho mba mu nzu yiwe. Ndamutonora. Ubu rero uragarutse kuraba ko ndamesha amakareso y'iwawe. Ah, manzu ndekure, manzu ndekure. Umviriza ukungene byagenze basi. Sawa, vuga muga ntunkorere. Umviriza basi, ndakubwira uko ngene byagenze chéri. Ukuri kw'Imana, jewe urya muhungu nukuri n'urya mukobwa je bampemukiye, je bamenze, je bamenze. None baguhenda gute? Uribuka ingene uvuye ngaho ngiye nabi je ngo mesure amakareso je n'ibiki ntege? Reka mugabo wanje, burya nagiye, wa mukobwa aranjana, anjanyeho nyamuhungu, turaja mu kabari. Burya turakomanda, dukomanze, umuhungu avuga ngo nta mahera afise. Burya aca ariruka. Burya nkaho badufashe, burya mukobwa wowe sinzi niyo ari, je n'abapolisi bari bamfashe, ntiworaba. None ivyo binyibagiza ivyo usize ngaho unkoreye wewe? Oya basi, mbabarira, je sinzosubira. None guca unkanga je ngo ni kubera mba mu nzu iwawe ngo uca unyirukana? Basi none kushe ubwira, basi mbabarire, reka sha nanje banyoheje. Hapana, mwebwe bamureka nta nokwatura, urumva, kugira ndakubabarire nari nkwiye kukwatura nk'amakofe nk'atanu niburi. Oya basi, mbabarira, biherere ngaha. Chéri, nukuri kuma ndagusavye umbabarire, je bampenze, je yampenze umugenzi. Kugira abagenzi rero babesha nka kurya ngo barakujanye ku bahungu, ngo bagiye kuguha ibintu nka kurya, bagasambura ingo zabo ngo baragiye. Nukuri kw'Imana, je sinzosubira, mbabarire chéri, nukuri sinzosubira, ubaye ubwa mbere n'ubwa nyuma. Umvirize, utomboye kubera nyene je mba mu nzu y'iwawe, naho niho naca ndakwirukana. Itariki y'abakenyezi si ukuvuga yuko muca mufata abagabo uko bishakiye. Naco ntakubabariye kubera usa n'akadobo. Iyo utaba usa n'akadobo wewe natera ndakwirukana. Basi bihere. Naco.